C'est un jardin extraordinaire. Hello, my name is Georgie Newbery and I run Common Farm Flowers in Somerset. We have a small floristry and flower farming business, and today I want to show you how to make a hand tie of flowers from your own garden. I say three hot tips for making a hand tie from your garden. Keep your stems clean of your cut flowers. Don't be frightened to use anything in the garden. Have a go. Just because you don't see something in a traditional florist shop doesn't mean that it won't stand in water. Experiment, make your flowers look interesting. And number three, you'll have to slow down the film as I go, but you'll see me making a cross pattern with my flowers, and that will give you the hand tie shape that will stand up at the end of it, which is what everybody wants to know how to do. I'm not going to explain as I go along because it'll take an hour and a half. You can watch what I do, slow down, and you'll be able to see. So, I've got a lovely mixture of flowers from the garden. I've got some viburnum, some oak leaves, some hawthorn berries with some gorgeous lichen on it, and we've had a lovely soft autumn, so I've still got lots of dahlias. I'm going to make this hand tie, enjoy watching it, and do slow it down to see how I do things as I go along. Petite grenouille chantait une chanson pour saluer la lune. Dès que celle-ci parut toute rose d'émotion, elles entonnèrent, je crois, la valse brune. Une vieille chouette me dit, quelle distraction, maman, dans ce jardin extraordinaire. Je vis soudain passer la plus belle des filles. Elle vint près de moi et là me dit sans manière, vous me plaisez beaucoup, j'aime les hommes dont les yeux brillent. Il fallait bien trouver dans cette grande ville perverse une gentille amourette, un petit flirt de 20 ans qui me fasse oublier que l'amour est un commerce dans les bars de la cité. Oui mais pas dans mon jardin extraordinaire. Un ange du bizarre, un agent nous dit, étendez-vous sur la verte bruyère, je vous jouerai du luth pendant que vous serez réunis. Cet agent était un grand poète, mais nous préférions Artémise et moi. La douceur d'une couchette secrète qu'elle me fit découvrir au fond du bois. Pour ceux qui veulent savoir où le jardin se trouve, il est, vous le voyez, au cœur de ma chanson. J'y vole parfois quand un chagrin m'éprouve. Il suffit pour ça d'un peu d'imagination. Il suffit pour ça d'un peu d'imagination. Bal de nuit, les oiseaux, les fleurs émerveillées, Artémise, ô douceur, extase de l'amour, je vous retrouverai ce soir à la veillée, belle et pareille au premier jour, et je vous aimerai sous la clarté lunaire du jardin extraordinaire. Il suffit pour ça d'un feu d'imagination.